Sumbang 12. Sumbang 12 iyolah 12 parilaku nan indak rancak dicaliak atau tacela, namun alun bisa dikecekan salah, nan artinyo parilaku iko indak salah, tatapi indak rancak diliek dek mato urang Minangkabau. Sumbang 12 ko sangaik arek sangkuitannyo jo padusi Minangkabau. Jikok padusi Minangkabau malakukannyo, inyo akan diliek aneh oleh masyarakaik, nan biasonyo akan ditegor oleh urang tuo. Sumbang 12 ko tatulih sumbernyo dari tambo dan samacam nilai-nilai adaik nan barupo nasihat yang diagiah dek ayah kapado anak padusinyo. Deh, iyo rancak parangai kalian, yo. Deh, andeh. Apo lai, Tek? Iyo rancak parangai kalian surang-surang, yo. Iyo. Lai bataratik kalian kecek kalian, deh. Ha, ado nan duduak di muko pintu. Ado nan duduak di ateh barisi. Deh, ado nan duduak di ateh tu. Lai bataratik namo tu. Iko duduak di muko pintu, ha. Deh, rancak bana. Salah, eh, nyo. Dah salah-salah, eh, tantu nan sumbang lah. Wah, lah. Ko namonyo sumbang, lah. Lai tantu nan sumbang tu. Nan ndak elok kecek urang, nan ndak rancak dicaliak. Deh, ko namo sumbang, ah. Lai tantu ko sumbangan namo. Sumbang duduak. Sumbang, sumbang. Lai tantu nan sumbang tu, ah. Nan ndak elok dicaliak. Nan ndak elok kecek urang se. Bapalaku jo surang-surang. Iko surang lo. Awak jantan, bagaua jo padusi se. Ndak ado kawan lain nan laki-laki di lua tu. Sumbang-sumbang apo lai Tek kecek tu, Tek, ah? Sumbang-sumbang apo jo kecek ang? Ang lai tantu lah sumbang, lai tantu ang jo adaik Minangkabau idak? Ko namo sumbang bagaua ngak, nan ndak elok kecek urang se. Iyo. Carilah kawan ang nan lain kin, nan malawan se ang ah. Tu sumbang kecek tu ang namo nah. Jangan ngecek je, Tek, Tek, ah. Hei, dak zaman-zaman modern ni ang tu. Malawan urang. Deh, anda dak ado kawan ang laki-laki di muko ni tu. Ah, ni dah, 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 lego. Pailah barangkek dari siko, pailah. Cari ka urang laki-laki ni nah. Babisiak-bisiak lu ang. Tu sumbang tu namo baru nah. Sumbang ah tu namo dia tu. Lah tantu di kuliah tu. Jawek lah kecek deh. Tu namo sumbang kuliah tu namo lah. Ko cek lah yo. Ngapo kalau duduak di pintu? Duduak di pintu surang-surang ko. Baranjak lah kalian dari siko lah, pailah. Mak, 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 suruh beko lai. Mangecek jo, awas deh kamu nyamuk. Elok lah jalan tu, Ustaz. Lai elok je kami jalan ini. Dari mano datang elok ah? Kan tahu itu sumbang. Sumbang lah dek ni ko. Eh, alah, salah, ndak lo namo mangaku doh. Iko lah kalian sumbang bajalan kalian mah. Bajalan tadi manga dak lo mancaliak doh kan, tasenggol ni ko dek kalian ha. Manga iko kaduo-duo ado sajo. Tu sumbang kurenah. Ndak rancak dicaliak padusi jo laki-laki bajalan baduo-duo doh. Pasanjo hari ha. Ndak lo minta maaf tu. Indak bataratik anak ini doh. Olah, Yafri datang HP tu dulu, makan dulu nak, oi. Ndak lamo makan kok ndak manonton tu doh, Mak. Iyo ndak elok wajib tu lah. Sadang makan nak. Datanglah HP tu dulu. Yolah, yolah. Nanti, duduak elok-elok makan nak. Nah, duduak elok. Nah, mancapak lah makan bagai. Cubo ado lunak-lunak. Mangamek lah makan awak padusi, dak rancak dicaliak tu namo mah. Dak bataratik awak jadi padusi tu. Mangamek makan stek dah. Fazira, elok-elok dalam bicara. Minta tolonglah ka urang nan di muko, kan kasih piti bisa minta tolong, Mak. Maaf, sia Mak mangecek sambil makan yo. Kalian bantuak-bantuak itu dari tadi, bantuak maangkek kaki. Padusi tu dak buliah maangkek kaki makan tu, dak buliah main makan. Tu yang ciek lai, Mak, Fazira tadi manjangkau-jangkau. Itu tu minta tolong, asa lagi bisa minta tolong ka urang tu, Nak. Tu namonyo sumbang di sini tu. Sumbang makan, Nak. Di dalam video tadi terdapat enam sumbang. Yang pertama, sumbang duduak. Di dalam adaik Minang, duduak untuak padusi adolah duduak basimpuah, indak buliah baselo, maangkek kaki, mancongkong. Apabilo duduak di kursi, padusi Minang harus duduak manyampiang atau marapekan paho. Katiko bagonceng, indak buliah duduak mangangkang, harus duduak manyampiang. Yang kaduo, sumbang bakato. Katiko padusi Minang mangecek, haruslah sopan dan punyo tujuan, dan paliang pantiang, harus mangarati jo kato nan ampek. Babeda caronyo mangecek jo nan labiah tuo, labiah ketek, samo gadang, dan urang sumando. Sadonyo lah diatur dalam kato nan ampek. Katiko bakato, indak buliah mamotong otak urang lain, dan indak buliah mangecek talampau gadang hati. Yang katigo, sumbang bagaua. Pagauan padusi Minang haruslah tajago. Indak buliah bagaua talampau dakek jo laki-laki, apolagi baduo-duo se. Sudah tu, sumbang bantuaknyo jikok padusi gadang bagaua jo anak ketek, apolagi ikuik sato bamain samo anak-anak. Yang kaampek, sumbang bajalan. Bajalan siganjua lalai, pado pai suruik nan labiah, alu tataruang patah tigo, samuik dipijak indak mati. Arati dari kutepan di ateh ko iyolah, padusi Minang katiko bajalan harus bakawan, indak buliah takaja-kaja, namun harus tatap elok-elok, diumpamoan samuik dipijak indak mati. Bantuak itulah saking elok-eloknyo padusi Minang bajalan. Yang kalimo, sumbang kurenah. Dalam batingkah laku sahari-hari harus pandai manjago parasaan urang lain, jan babisek-bisek katiko basamo, manutuik iduang, galak gadang-gadang, dan lain-lain. Jago kecek dari nan ka manyingguang urang lain. Yang kaanam, sumbang makan. Makan pun diatur di dalam adaik Minang. Katiko makan, ambiak sacukuiknyo sajo. Makan lambek-lambek, indak buliah makan sambia tagak, apolai bajalan. Katiko makan, indak buliah mangecek, kacuali sangaik pantiang. Makan indak buliah babunyi atau mancapak.